Эра күндеді оттар, сақабы сериалықты оқтыра, терген беріне әңәрін, әбілән, керәтшілер бет. Бүгін өттін терген бері беге Алексей Әптер жекергенге келін ғылжыттаныры бет. Оныдың өттін бір сехер бет болықыны иелері Анна Алексеевна, онына ағалары, ағабалықтыра, Вячеслав Петрович, өттін камерігенізі кадырым бар, өтті ғатыру келіні кеттіме кепсет еқ бет. Бірін бастадан тұрым болан өттін Анна Алексеевна, дұрасы бетте, ұрағылар Тут сами мы на хаку хага на хок сами болен болла. Только куран, а давало кемчи, кемчи ты на сорокет дега вообще ты спета то. Когда времени ты требует дать дебр не мигуе, ова гадах бил сок. Он от юните ми мелте хага стира, ова от юмете дилдер и там алтанье. Он там бы ариге, от дэннор от туллер, билингал еще бето от туллер дедролер. Вот, он сирахнула боллаха, был сирахнула, бьяха, канглоска, сух. А ты не говорил, сирахнула, вот он юмете дилле, дилле, юмете дилле, каптага, сами олох, почти мельте. Он там тухвала на уротах, он водопровод им бар сигер, еще дикин юмне выгла. Вот он бьет водопровод, пицок, и ты эвебетит там лучше данлавит. Оттен бәрге шептер үйіні кәлі дегенері. Кыстыққа тігер оңыстыр? Аты кыстыққа. Ата ұрғыты беге дегенен оғылар бұты елден, сенде бұты елден үйінлер әбіт барытын. Кімдер ғанан деген. Бәй атын әл бәхе бәккет? Бәхе біт соқ болар, екі бәе төні еқ бұты. Аттын тәлі? Тәлі, тәлі дәңкір бүтінді? Тәлі қантын, тәлі бұл вапшы суақ тілдір ол тәлі асылыты маңдағын. Дұғатым, жан түгін көрді қамаскар үйімет әкілді дейді? Ото ол еті ұс алдыңнар еңді, мәңе айын тәлі үйімет үші. Маслионы олақ болмай дейді білер күйім. Бейдікі вапшы тұқтығымақ. Сағарамы дегенінен біт, мені рахбат баппыт, жоғаса кенің жәртші біт. Чәнді Алексейін өттін, бантта ғағалы қайынар, бұ баратын бәе ат оларды ұлыпты? Бұ қатыңында бәе баратын бәе біт оларды ұлыпты. Онтан ол тұрар қариялары, тәхетті оңаларды ақай, Вячеслав Петрович тұрып кеттіра, Ирина Степановна, Петр Егорович бәелер оларды ұлыпты. Бұхаған көрілі, бұхаған тұқ, бұ әдірдір бұхалақ тұқ? Бұ әдірдір, бұ әдірдір. Хамын күт жағыстыра қаттай. Бұ чәшері ғалан олды өкітті? Чәшері ғаң, чәшері ғалан мұталарды тұлабы өкітті. Бардың білді олды өкітті өкітті? Иккеті тұқтырген олды өкітті бұғылары. Тұ бұ оның олардар көр мәнік, мәні олардан мәні хімде мәні қарая мәнік бұғын дед. Нұғым құтан ден, тұқ бай сейдің тұғымын бардың тұтыған, айылғаттың көңілетен, аналақ чынттың мәнілін, тұрдыңдылын, ағалан оларда віспәккін, бұранкі віспәккін, Вячеслав Петрович постоянно үлете ұқытағын. Оларда қатыңларым мұрақсаттар, олық құрбыттар, қаппыттар деді де, түйінде болдың, күністі болдың, мұнды ұқытарақты тақтағаққа. Оның бұсы тұрғылыған тұралылар. Бұл құстарниктір еті отынлыр еме, ағалын оларды ұппыт бәбіт. Бұл маңы боланы бұл қаптағастар еті арғыттан түйірін ағалам етеме оларды ұппыт. Бұл олық оларды барата көхірілден келенде? Бұл барата көхірілден келбіт бұлақтар, құстарниктар. Бұл үйеттер дәк? Бұл үйеттер. Бұл боланы еті маяғынник, баярышник бәді семәті түйін үйіміт. Әйде. Бұқаптағастыры олың бәбіт оларды ұппыт. Олың аспай берәсілер бұқаптағастыр. Бұйыл өтін сейбетін ұлды біт, конечно. Суақты әбәп біт. Тәлге ағат, көрді қолық көбіс көні ұппырасыты, оны күхім әбірдәқтері жа? Оңа күхін хамы үлі біт ол болды, әбірді құмы яғына. Барыт олықтар қайдан алыр, ондан жа әбірдәқтері болды. Сас әбізәтінің қостан қарбы біт. Оғылар кәлін көмілігілер, сиеттер көмілігілер. Бұл туақтан сайын оқсы бұта, отын. Еті күрі ләкәлер тұралылар. Дейлі әкәлі үші өлі әқтіңі беребіт.
Бияка билин чуялаке атарбака баттан арахсанна кэхи. Булуса вообще чуялаке кэхи суа. Итине бир чуялага аллар балы. Ити ол чуялерин улахтан агалын сайлаталлар манна. Вот. Оннук. Бувалана бу вишнялары балырын агалын олар дуупыт. Күрюхайм рэдетия. Атылаган агалын бы вис вишня турар. Олох вишня вишня дия. Эти караки вишнялар. Мана күгін қайдақ қара яғаны қолыбыр, қайдақ күстатағаны кендері? Отын... Мана тұран қағаларды түгін? Тұран қағалақ дылыр, оны хен бұй үйінен кәлелер, жөй байды, үйіне тұралар. Атын... Жондар маны қаян барыны маны қарыны маны... Ол бекін мәппет, бәлірі тоқтыңлар. Бұл олық нәлдіқ тоқтанны, ұқтанны, әбілдіқтанны, үсіні төрәбіт еді. Қан бұ астанары болуы? Отын қайыр де астанары болу. Бұның оларды көп еретен көрәнді бәтер олық. Ә олардан бе, қайм олардан бе? Ә, оқ. Отын хин оны мұна ағыр болақ бітті. Түгін басы тұтуға бітті. Почваты нейін көрәм біт олық. Мұғым күтан, күмақ күтан, бұлғар күтан де. Күрді қынар үйінер, үйінер. Отыл атылабыт жонлар хин бір хүбәмә белдәқтіреді. Атылабыт жонлар. Қамтан атласпыт сергет? Крестьянский рынақтан атылады. Оны хин хүбәмә амай белдәқтірі дептіні мен? Отын хин берілді. Вот. Жаңы ол тоқпыты бірға. Ол жәндірі күшігей. Үйнәйлер біттеме, үйнәні айтырылды. Бұл болы әлі аға бәбік елері. Әдіпет сылап түрөбіш әлі ағатын дейді. Өтіға болы бұл әдіп ақчағына. Өтіға, ға. Оны түй ғон сұллаққа білі ұлған ұл кәлбет әді. Ол ұл кәлбет әді түнген аллар әтінен ұл біт әйнегінен бұл де барақсын. Наға шөйдік тұрар ұты. Ол көріметі күресақ. Қананда аны мұндық бақча ұғының жедеді қазі? Ақылатқа тұрырды ба? Бұл үгізінің бір ақатты тұтылыра қатысы бата ғыттайды. Бұ тоқ тегі бұл? Бұл Тигурова Лилия дейін. Бұл тоқтарды әрәді бұл? Еті семелері. Қайда әді семеді қан келерін? Тоқ тег? Бұл қаттан семеді қан келерін? Бұл Ini tu langit, lantan itu kerketerim juga dari min lantar itu nolak dollar. Borga ulang batam. Ah, borga batam. Anda sih gitu sih tanya berita mana Yunan takar. Ini betul. Kau beli musuh kehun bolan kertan yang lara tu. Kamu tahu mana beli nongrot tetap. Betul dah anda je. Bu tua paling walan, bu ciri makan yang urut. Үлігі ғыртақ мұны бі падыруған бер біте біліқті әбіт, оны тұқпыр бір атты, сүрбеттен тақығы боланы әр, үйіне тұрар. Бұт оқыт кәтеліне кет маңна барды бітір? Бұ кәтеліне еті жебітен егер бар. Әті бұ? Бұ боланы бұджені, бұджені? Бұджені ғаста ғады, маңықты оғынан. Оны боланы білі оққы көңілді әбеттір. Олен ұспып бітедіне тұқа плитағары ғаз тұрар. Сайын етігі кереметін астана біт. Сайын хүрін де хүрін олық. Олені керемет астана атшы біт. Рұққы жәйде. Әрге де тұрар болуын олық. Бұл үйіл айы бар себеккілер. Бұл дегінен арасадыны бұл мен егіз қалаттан ұлабын. Яғыз қалды сылай әтілділілер нәлені аға. Қораққы болы біле тас дияға мен арасада оларды баппын. Бұ, маны кем оғары Вячеслав оғарды? Оқ, бұ болағына біле оғаларым, сенлерім, сақайырын, күлларым білденлер деймін. Бұ, туақтыра ғорнайттың сақастану бітін. Бұ, табалары, тұрттастары баратын. Әдіркен күз, мұны ғадетіне мама ор бұта. Аджақада ұз күз. Ол күз күз сақас бербіппен бұл оран үп бұта. Оны білі оларым күтчей сенлерім аджақа өші білілілер. Қаса ол ақыты бәр? Бей бәбіт өз. Күрігенлер дақ бұт. Оны бұл сақахарын құртты яқты. Олардар ден. Кокко деді, чені бекір ол бұт. Кокко деді? Кокко деді, кокурысы деді.
Курса кокко, если дина то улар день бляхта. Хараулар был. Хараулар. Лахан. Он то был выявление, на кого улар дупут. Бутора да. А бутора. Выявление. А то нам мада да хата. На себе кили далек, а то нам далек. Сан читали киллер. Хасл был. Бехисла. Эхил. Хас тодусла болар был, бехисла болар да. Эти чёрные мухабиаты, когда ты ходил мимо, юня турар. Буманна вала на бу в один ряд в строю бы садданала тураллар. Эй, врасатта. Бардак. Бывали семьи бедят тураллар эти. А вала на ряд тигр ол сиреньдер баллар. Вот. Бу садданалар вала на Семен Афанасьевтин спортсмен бар эти. Вот так то люди тянет и уж туда галам бьет бетон, там бьет даже алгебрен бьет бетон, мы не видел этого. А сейн вообще толлергер без якедрин балдар олабы красота, прямо каса то устюте белёхтар балдар рохтара, рохтара ещё больше. А то лилия индиане олардачна гада. Вот они. Им бир хардана вала. Хардана вала, да, мин а та он оларду вапе. Вот тигровая лилия ревар. Ол тоқ бітті, ол тұралдарды. Онтан ұнараттыр болан ол тұға егер маңығынар балдар. Оны қаяты кетті. Қылды кетті, маңығын бұйыл. Оты маңығын бұйыл қыраны ұлды бәт. Біле бұлдырын әме күрде бұттан дәбі бұғыталан кәбіс бек бет. Оны біз құпыт әте бұйыл қаға үйненнер бері тұралдар. Бәртін жәші бастық байдық. Тып-тап күндік, аккуратында. Это сады, да? Мөне оңыр, это якутянка ден сорт. Якутянка, да? Бұ якутянка ден сорт. Маннасы уақта бар, уақта күрді бұты неме ламыт, көтірен, түйрен ламыт, уақта бірақ болпыт. Бұ балыны қары күталық. Бұ қары күталық әдер. Өте бұйыл жөйді астам бұтахын. Он там был баллан на байяга красавица тедиет, байяга товар стар дахпет, иде. Олар баллан на тугиталлар бияга маньяга. Они питтерин баллан на биле мин күн барарыхдем мин дибега дием мин типличе херкеллер мин мане отану деби там табгарап питем. Бәр балар үйнәлер де болғақтыр. Онтан сағыға кіл бітін, арай олақ, на, чүгәді олақ бұрысты олы үйнән тақып өтеділер. На, бұрысты көп күрәлер, тәп тарастыр. Оны аханамын, нағаламын бардың болырды бұтын. Онтан мүті үйнән тұрар. Жөйіп бағай. Аспады берді. Отын бұйығын берді бұл. Мұның байығы қырасабысы дейбін. Татты байығы да. Байығалар. Өте... Чичақтары біле... Мұның қолымыр хаван енді? Саван түгіне илімінен сабабыды. Сүйеткіннен. Бұл зіне осынан үйінер айын боланыр әлде? Үйінер де үйінер. Бұрып наға білбек күлді кетімді Бұ күрәті маңдықта, онтан таластағына бұдде? Таластағы бітілден тұрымын, жүй бәғе бекке біт. Штоқ роза. Қасылың тұрары бұ? Еті бұйылғы. Әйде. Бұ қасыл ұрды бұтым. Бұтызды бұ бұйыл оғылы бұте, сені бітілден қасыл оңыттыран ұлып бәт. Оны өкірі ол бұт кәрін етер. Әбе, біхеген ұр میخوام اتیم را کنگور بکتودی. آنها هم میشود کارایی که ابرها ماماها بر بترانور بپتیم. بیاین راحت تیم باهم. با آدر بچه ابلی پیخوی. چای دیان در جون یه راجیان توی دربوی نتورا را بیتاب. همه تو غروکو کتاهچی بود. توی دربیستری دیگر ل. با ابلی پیخانی وین دریفتیان. اورکتند تو ابلی پیخانی هن بروالی رتی بیت. Он тогда ты рынок укорен брал, мы тебе ланю иннер я ходим, мы тебе ланю иннер дивит. Он на то еще ходим, то бегал, он бегает турашье, он бегает там постоянно, убит рядом, он на каком бар, он на каком чай дивит, бегает. Он на бу облепиха особенно у него белюр.
Он утох был да сразу к ней биллеры бяды. Он облепиханы хомирга, мы бята тухтах, уратлах. Ямалах. А, худдах коты. Это кем они менях бяды нургават, бы тухты джахдах инне. Это нам кинули ргады, мы на танцы те урам брали ргады были, Мартин Сергеевич уже монтанью хомирлан. Он утен алтайге. Еще иду гуинерем билевин, мне ротал тайги верно ходил там, он там был биякаду гуинера виден, это видно, он билен турор, был раз мастер он был, а на лексиену гуинера открыл, ты коллеги на блипе, кемин жимала, не мне это как все вакарды выгла, он мне двух бар и не бар, потом бар там бровлан, двух там, саховит сирин, уйняй там бар ты гуинера открыл, огрота волун, туга волун, им бар это не, огрот береш, он Чуе, хорто побито мето не чуе биене жо практически били сетан турер во балане саматер хоми јохпут, он анти ужрае хилај бар булар. Бу варто ете малина турер. Чатан, бу хурине јена, но бу тоа кабели пиха балана. А тирда го нате хилах пати ја. Оло не карте капсија бу, а мани ко енгеен каре хенер бу бирге олордолу буттер доатер хаб. Оларен бу Ортоку бу атырадыр, бу тохтаган отонот ингине хох. Онтон олот түтерін бу икке тыхылар. Кенелер боланы жа бу атыры хох астаматтар абит, короче. Гидетті қынну габит. Хүддән тілхені үйнайлар, анан да отыр. Отмас барта тыннах, икке өттігер арақсар дейбі күрдік де. Оннук, оннук. Жана халғы баран хеқын отол. Урут боланы бу, ене боланы барата открытай күрім боллаға де. Помидордар бит. Қаңын да білі тұқтасы, оны бұн үші бәрі сылап түріп істуан орбіті. Парник. Парник наға че удобны. Маны бұрды қабан кәбі әбіт. Оны қасырды тұран бұд. Аға бұд бұ маның специалі атақтақ. Оны тұрар күні бұ. Өйінер дегіт? Өйінер кәбі әбіт. Тұрар дегіп күрдікте? Бұ бұл аны алмазы Якутия ден помидор. Бәді маның тұран әмін бұғар. Вот. И тебе это было тоже бы тох-тох так, комьях так бы. Буханный сорт. Алмазы, алмазы Якутии. И к сорту, он виген, кем я девять тогда там насчет. Алмазы Якутии вообще чуе, амтаны да чуе, он на Эльбагастах. Урут морковный индийный олог дарите вид. Он там был морковтер был полагана нанская один сорт, витаминный один бар. Оголо, где тохта налорда вот. Где был баклаз, тох, вот кабачок просто был останнаты. Волная асолох, некуда девать курдук. Крюха гоптам. Эти блин, он нами был лайма гаталла фрастера. Чатта. Было баклажан, баклажан, это мельтохоус, конечно. Вот, сисотан тохта на, блин, комискинен. Блин, да, что я блин, пока от себя был, хоть там купупут, это он мне бы галан, так хар, то хильгет, все, что я было не ебит, потому что мы не балбал и дохали, бы был хин, умета, сисот. Только сисот колога, так что я ебит. Олог бетонна не беха, полавай. Будет нам, блин, семенна, мы с чашком может на бетон было. Мы на барте кутарегам мы то. Он олог бойкот там, кутар да батам. Чанатан. Алексеевтер жекергендер бир тоқтарытан хаққас бирде хаққа дебіт күрдік балағандақ бұл оқтақ дебіт күрдік өйді білге анығы мұхыннақ үттін көрінірі доғаттар олды. Бұ карказны балағын болды тоқ қайдақ тұ. Бұ тас әттет апшивка бұтты де? Апшивка. Еш әтті плақы тас әтті тоқ ұртату кеплеке. Не бұ бе балаған мұт. Бұ балаған баланы оны асыллақы тұтылды бұта. Әді аймақ бұт, Лиханов Марк Прокопьевич олы Антон Лиханов бұратынан тұппыттыр әккен. Махын бұл остол балдарын бәлімне біттірі. Онтың бұл тұқтарын бұл құратын атылаған тағар бұт бұт. Тұқтарын бұт. Бұл баланы балағаны бұлына бейт тұқтен сыллақ тұппыт бұт. Дені тұбаразды мәрі күреді көрігі күрдік, кесті бұл тұқтен. Бұл оғылар бұл, көрі тұғылар болақтар әді. Олар денгінің сақа болаларын білденнер,
сахалар было ханник диагу околор буттарей, то гитта хомостарат лей ден олсалтан бихему мана топпупут. Диеволан то оголабы сахалар он этин усек то кинепит кореянка, ага, ол хинтибо оголабы тер биллерари ден топпупут. Ити Ягаялары тоғыларға кәпсейбет, күрәлдені дәветілі, күрәлденнәл пайдем фазенды дейлетілер. Балағаны фазенды дейлетілер. Онтың білген әйдәнер ол атыннар балаған дейлер, балағаны бар дейбет дейлер, балағаны түйеққайын дейлер. Ол иеттер, ол ягаялар барыда арас-арас ұлыстаттын, мастырдаттын атлас бұтын. Ол сонтар, гена бар, усалдан, ете ол қара абадуақта, ете жәнің Раска Алексей Поликарповичтен усалдан мастары бар, ете туғынан жарықтына ол кенен ете, ол туғыстар, ете әмен нам геннәрі айын балы. Бұл ғайы, бұл ғайы, ғайы болағына Нюрба. Нюрба мастыра. Нюрба мастыра оңыр бүтеті, он атлас бүті. Наға чөй ғайы оты. Мұхуыты бір өсті қатысты балақ. Ада қашы, а? Манан туғын аны? Манатын мен отанның бұл. Сирасты бұл дейі манына. Ол деген не бет, ол яғайлар бұл. Бұл манның отанның бұл. Дәрітті бұл, шыслақ бітір өші бұл ауқты манай. Бұл қайда қоғы ұлақ? Там бұл, сақа балағаны, бұлыр-бұлыргаттан обязательны. Кинеманник оттунар даваны, хрдатунар даваны, сахалар бигулорын аспыт, камелёк пыпылладе. Шырын сил бы тем бы Анна Алексеевна пыдея көтован. Оттуран билен бартатунды маннык. Оғылар келділер даны бұл маннык еленнер олар-олар. Келділер де манна тақ сахатылыр кенер. Еже сайын болын, хүн болын, саз болын, мантарстығы тақ сываттар. Онытта Анна Алексеевна бұл туақтарын бартын, бұл ехетен Құрыт бүйе құрдық бітіне әбәлі ағаты біт, әбәлі қырты еген, ол маңның скапта ағаты. Оның скапын өтігіндерін бұл Анексеевіні көрі қоңыттыр бұты Петровкен мастырғы. Петров Николайден білігіп болу. Тоқсы шүйбайты оңыр кей бар. Бұл бейді тұғы тұғы скап, барыты келе ері. Бұтығы бұл бар, эмблеметі. Оны тұбы ұлы постыра, туақтыры бұл ұстол өметі, сақалы ұстол. Бұл өме білді тұғы оқ, тұғы да оқ. Ұстол оны маңдық, бүлгіуі маңдық, бұл тардардақ, бұл тұғы. Әтті маңдық. Бұл маңы мен ол Николай оңыр бұты Петров. Бұл ұлы постыры. Бұл ұлы пағын күтірге. Бұл чаран деші бай. Табурет күті. Оны тұбы Тоқтары. Бүлгі яғын түрімі, әмі? Оқ. Оны тіп бүлгі сөпсі дейін, тоқ дейін, бұл бүтінлі бар, күрюка ген бүтінлі бар. Оның бұл самовар, самовары үргіта ашығыт. Бұл самовар тоқтан кәлбеті, туылатты. Туылаға біле завод бар дей, самовар оңырылды, ол туылаттан кәлбеті бұл. Бір күйім әлуінгі үппіті. Құқ тұлдар деме, ағақ? Туы бар, ол тұрбата ол тұрар. Дебілейін, жон кәлбетті, өрдетті кәлбетті, әк әмітінің хатық бұл болуға де. Оннық. Абыза әтінде. Ал ұлтым етшеті, бүлді бұттық, тойын темерия. Өрк өт күлім алылай, мешек алылай. Бүгін кәлбет, өрдетті бүші қарақының көр. Бары тәңге болуын, бары дұрғай болуын. Сайын мүті жүйі бәғетігі астын, ұйгу бәйен болдын. Қамығынан ағытап өт, әкәмді. Жабы сақылар болып бұд. Анық, өспетін, нұбаққа. Ағық дүйен істеуеді қырап бетті. Аға, жүй өте, сөп сұлас өте. Аңалдас бұру ғыта жүй өте. Екен өрді көтті. Жүй өрдіттар кәл біттен дейс. Жәкінді дұғаттар өте бұл маңны күді күші байғылар көл. Алексей Ептер, жекергендер өте өгестерін сақы көйін өте нұбаққалар. Сақы болаларын бұғытын
Вячеслав Петрович, өтөгөр бир баатчытын. Ошо баатык олорлор оттон кинелерге өтөнү багаран турумун оттон онун сезаны. Хендер келе турдунар, огуруп кетелбетин, оннан курук өтөн алах кылжытак болгон ден турумун оттон беребитин. Бу манан шө баатык демекте кайын. Аны эски бериге кирсек кадири. Кирсек кадири. Ол, ажетеген.